Čaute ľudia. Vítam u nového videa. Hej, prvý video. Dobre, točíme sa detálka Brookhaven. Ja tu dlho nebol, tu každý druhý deň. No, co ideme robiť? Nehnám. Vidíte moju postihnutú postavičku. A to ty nebudeš dať si YouTube, aj tento, ktorý asi mister. To nevadí, že nevadí, more, jeden raz poviem, to nevadí. Nedostanem takoj, lebo to prvý video. Hotel máme nový, hej, ešte mu neho. Už je odkedy tu. Ja znám, ale ja ešte tu nebol. Ale fakt, chybí si ten starý Roblox alebo nový lepší? Tebe Nehnám. starý. Starý bol dobrý. A jak me boli, more, kelo, jak me boli mali, ne? Vždy, ale dobrý hotel, no, dáše, no. Dáše? Dáše. Ľudia, dáše. Dáše, dám tomu taký 7 z 10. Idem še ja. O, šedím, daj mi roommate. Daj mi rubejta, aj tak pôjdeme do druhej knihy. Ale to je jedno, než To je video hodnocenie kniže. Či? Či môj roommate. Ale nie za... Íď von, že by mi si nedal Že by ban. mi si nedal ban. Že by ja si nedal ban. Ja dole. Ty co postihnú, ty? To je nič toto. Ja frajer. Voči postavička, ja Nevidíš, co môj odšenky. To je konec videa. Hej, to Na zostane. roko. Moje meno cenzúra. Na roko. Ahoj, môj ucho. Jak zimaj. Jak sa volá? Sara, taký majú skoro bazén. Hej, Natrú si nové video ich. nie. Dali, že o jaké chyži bývajú. Ja, vidíš. Aj nový letisko, ja sa budem všimnúť. Co? Taký krásny. Ale hej, dobre. Aj postel tu. Ja dúfam, že tu postel. Postel tu. Dúfam, že budem pípať. Ty nepípam, ty pípaš. Hej, budem pípať. No ideš skúšať. Nepípa. Bo máš len telefón. No máš ho tam, no čo je lepšie? Do Košic. Ešte nepýtaj. Letadlo. Tu. Ideme do Meka Češina jesť. No, Pozývam sa na večeru. Dobre, objednám mi 100 bungre. Narákom. Dobre. No, to tu bola. Hej. To tu dali fake bungre. Tak, no Ja som Ja daj ten video, podcast. Ja už dobrý deň. Ti dovidenia. A ja, majte się sexy. Oh, sorry, YouTube. Sorry, YouTube. Prosím, no ban, YouTube, sorry. Sorry. Kirvej. To kto? Ty. Nie, to ty kirvej.
Dobra, damy hit baraka, idziemy Mamy do... bratraniec brazylijsku. Aha, ja żyła, to ja była się postawić. Oj, do wody. Ja zledam nowy motor. Zabili. O, Ciucio motor. ciuciu! Ciuciu! Motor, ciuciu, Mr. Bean. Fuj. Čisto britkes. Blitzes, Mr. Bean. O, mam skate. Mr. Bean, mamy wszystko lepiej. Najlepszy motor. Jaki? Najlepszy motor jest ten. Jas, a ja siedzę. Ja nie znam, idę na krydło, to się da. Albo poczekaj, wozik. Poczekaj, pogadam ci wozik. Siadnij. Co? Siednij. Dobra. Bardzo. Ja ci tam. Poczekaj, damy rifle dla stołku. A daj czarną farbiczku. Turbo, mamy twin turbo. Jak się zejdziemy. Do loďkoch. Jo. Do loďku. No to loďki. Idziemy się zrobić. Patrzę, na moje skin. No fakt, zabij. O, mój turecki skin dobry. To taki się stoi. To by tak nie. To ja znam, że masz inaczej obleczenie, ale z tym i masz powiedz. To drugi. Tytowany. Co trzeci. Czwarty. Piąty nie mam. Ale szósty. Aha, mam. A my ho pierwszy zaczęli patrzeć. No. Ja. To znaczy, to nie asi mister. Bo on robi mi mało. Nie, Masz Maria, chodziła, ale nie mam. Oto swój i to mogło. A ty widzisz? Nie mam potrafi. Przedni. Poczekaj, musimy. Nie masz potrafi. Nie ma, musi radzić. A nie się Poczekaj, nie. Kiedy widzisz. No teraz. Nie, potrafi ma. Patrzę. Idziemy się zagrać na co? Na co? Na schowaczki? Nie proszę na to co. Teraz jak to normalnie widziałaś. Ale boli to tu. Tak? Ludzie. To ciś. Nie. Nie, świnia. Jaki? Mało otworzę tu. Nie dobrze, ty. Weź ten Nissan. Nissan Skyline. Nie damy. Ludzie dał sobie taki jasny miło. Aha, to nie ty. Ale... Damy farby. Taki syf. Modry. Ja. No. Wtedy mi jak udawał. Czerwony. Mhm. Hide no chaff. I'm little Thanos. To ci motor. Jemy na lot. Nudne video, da tu zabawny porobić. Добре. Będę Pojmy dać wtedy koniec wideo. Nie, jak budzę nie. Może kieło ma.
9 sekund. Kielo? 9 sekund. Gdybym teraz zaczął. Nie. A 10 minut. Nawet tak koniec. Jak już powiedział, co robić. No dobra, idziemy wtedy do obi. Dobra ludzie, odbędę się wam jak... Pójdziemy do obi. No to taka gra, to się już grajemy. Proszę na taką modry. Daj taki na jakimś, na czwarty. Okej. O, żeby nie mali. Dla ściany. A z kim? No, no. Ja wiem. A ty ja zaseknuty. No, dwijaj mnie chore, dwijaj. Dobra, puść mnie już. Ciemni, baro. Czy jak śmiał. Jak śmiał. Nie, utor to na X YouTube. Borys, jak ty, to ci taki, jak ten. Jak się powie? To kto się respawnie? No na co ci dał? Po No, minutę. ale rychło byłam. Jaj, może da... No. Może ja ci mu dam spać. Nie ma się nie da sprawdzić. Pierdiberu. Na rzecz mnie zwalił. Nie puść. Jak hej. Może... A... Ja tej... Dawaj, dawaj. Ja ryski. No! Daj puść. Dobre, daj, Lendo Trim. Lendo Trim. Ty masz to, modry, ty skaczesz. Skaknij. Ja mam to na rysku. Ty rychli. Jak co? Ty to nie masz. Sekło, ma modry. Ty czerwony. Musisz mi dać herfut. Herfut To pres. Owiec. oweczka. Jak możesz iść, masz tam len modry, idź len do przodu. No, Nie wtedy sam. no. No może idź chore. Jakie mi spadł? No! A to ty, Łoko! To ty za to możesz. Skakaj, to jest high speed. Daj press. Ja mam... Espresso. Ty masz press. Ty masz press, ja mam hold. Ja mam hold S. No, usiku. Nie, ile niżej, chore. Daj nazad! Nazad! A co mam padać? Ja, jak ty me masz zwijać chore, bo modry tam len, modry nie Ja tam to dwie mamy tej fur padać. Nie, len ty nie bierujesz wszystko w press. Tak. Pójdę dole. Pójdę chore. Nic. A no. Ale ona się samo zapina. No dobra, powiedz mi. Aj, po espresso. Ty jest na skakać. Znam. Na czym się nie skoczy? Bo, dla zabawy. Ale nie to ci mózg. Damy strik. Ej, damy jakieś. Się. Szkoda, że nie. Ludzie, nie chce mi jaka gra bawić. Wypnął się. Nie wypnął. Opatrz się. Nie wypnął! Jak mi powiedzą. Lebo niejaka gra nie idzie. Patrz, jak wyskakuje. Pa. To? Nie, musi dać view. Niejaka gra nie idzie, takže tento wideo skończy. A ciao, cześć, do widzenia.